langsung saja mempersilakan Mas Rian untuk menanggapi beberapa pertanyaan tadi. Ya, yang pertama ide untuk mendirikan lembaga penerjemah Indonesia menarik, dan kita tahu ya Bapak Ibu sebagai pendidik hari ini sulit mencari penerbit-penerbit bonafit yang menerjemahkan buku-buku asing. Pustaka Pelajar banyak menerbitkan dan menerjemahkan buku-buku Parsen. Kemudian komunitas Bambu juga sejarawan-sejarawan luar juga banyak diterjemahkan. Tapi di tengah niat pemerintah menggagas RUU perbukuan sebagai revisi dari undang-undang perbukuan yang lama, saya pikir idenya Kung Parman menarik tuh. Ya, cuman nanti masalah politik anggarannya gimana? Naskah akademiknya seperti apa? Tapi saya pikir menarik, dan ini bagian dari sensor agar tidak semua yang datang dari luar itu dicerna mentah-mentah oleh generasi muda. Yang kedua, saya ingat kalimat yang ditulis oleh Romo Mangunwijaya terkait dengan polemik Ki Hajar dan STA. Dia bilang gini, dalam sistem pendidikan nasional, secara de jure yang menang itu Ki Hajar. Kita pidatokan itu tentang pendidikan berkebudayaan. Kita selalu katakan bagaimana mendidik anak sesuai dengan fitrahnya, minat bakatnya. Tapi faktanya secara de facto yang dipakai itu STA katanya. Artinya teori-teori barat itu yang banyak dirujuk. Walaupun sebetulnya regulasinya menyatakan ya kita harus mendidik manusia Indonesia yang memiliki karakteristik Indonesia dengan cara-cara Indonesia. Dan itu kan selalu ada perdebatan. Tapi kalau saya tetap jalan tengah. Karena tidak ada yang namanya keunggulan absolut. Bahkan hari ini gugatan-gugatan terhadap nilai-nilai barat itu juga banyak. Dan tidak sedikit yang mencoba untuk mengangkat budaya timur. Kalau dalam filsafat itu kan ada orientalisme dan oksidentalisme. Nah, gimana tuh kita memainkan politik jalan tengah di antara perdebatan itu? Nah, kemudian yang ketiga, tantangan terbesar kita hari ini itu adalah satu di sistem. Ini kan kenapa para pendiri bangsa kita bisa hebat, itu karena banyak baca dia. Rajin menulis dan keterampilan berbahasanya lebih dari satu. Poliglot. Hari ini tadi saya sampaikan mata pelajaran sejarah itu bukan mata pelajaran wajib. Mata kuliah sejarah bukan mata kuliah wajib. Sastra itu berbeda dengan bahasa Indonesia. Nah, itu yang kita dorong. Faktanya jurusan bahasa itu tidak dapat tempat, apalagi kita bicara dikotomi IPA dan IPS. Sumber dayanya juga nggak ada. Padahal harusnya kan kita belajar bahasa Mandarin, belajar bahasa Arab, belajar bahasa Perancis. Atau jangan-jangan kita yang di ruangan ini juga tidak mengimani kalau anak kita memilih masa depan sesuai minat bakatnya, sesuai dengan passionnya. Akhirnya kita pragmatis. Lu jangan kuliah sejarah, jangan ngambil jurusan IPS, jadi dokter, masuk IPA. Kemudian mereka yang tertarik dengan bahasa asing itu nggak dapat tempat di dalam sistem persekolahan karena nggak dibuka programnya. Nggak ada guru-gurunya. Belum lagi bicara buku-buku berkualitas, serangan ideologi dari luar. Ini kan persoalannya kan memang mendasar. Makanya adanya Kementerian Kebudayaan kan bagian dari kita berperang melawan globalisasi. Kan harapannya begitu. Selain tentu ada Kementerian Pendidikan Dasar Menengah, Kementerian Pendidikan Tinggi, dan Kementerian Agama. Tapi kan secara hierarkis birokratis, lagi-lagi sektoral. Sedangkan masalah kita butuh tadi ada konektivitas, ada keterkaitan. Makanya memang kita berharap model kodifikasi atau omnibus law di dalam tata peraturan perundang-undangan itu bisa menjadi satu landasan konseptual, landasan yuridis tentang bagaimana sebetulnya kebudayaan itu harus maju. Dan sejarah itu variabel di dalamnya. Ya di dalam undang-undang pemajuan kebudayaan juga variabel sejarah tidak disebut kok secara tersurat. Nanti silakan teman-teman cek, ditemukan gak tuh variabel. Walaupun pernah juga kita diskusi, sejarah itu kan makro dia bisa masuk ke segala lini. Justru karena dia makro bisa masuk ke segala lini, kita sulit menerjemahnya ke dalam program. Makanya kita usul sejarahnya dipersempit, ada dua. Pertama, pendidikan sejarah untuk memperkuat konteks keindonesiaan melalui pendidikan dasar, menengah, pendidikan tinggi. Lalu di dalam kerangka undang-undang pemajuan kebudayaan, ya kita majukan yang disebut sejarah lokal. Gitu loh. Bahkan hari ini ada satu karya ya Bu ya, tahun 70-an yang ST buat itu, Grota Azura.
Itu Grotta Azzurra kan gambaran tentang daerah pesisir di Kepulauan Capri, Italia. Waduh, ngeri juga nih. Ya, jadi itu pun menarik tentang bagaimana STA mengatakan kepada dirinya dan kepada publik dengan adanya karya Grotta Azzurra itu. Sejak hari ini, sejak novel itu diterbitkan tahun 70-an, saya bukan lagi sastrawan nasional, saya sudah sastrawan global. Muncullah ide yang disebut sebagai federasi dunia, membangun masyarakat dunia. Tidak ada lagi tuh konsep negara dan bangsa tanda kutip secara egosektoral. Tadi juga disampaikan, memang pemikiran radikal itu ada di dalam diri STA karena pernah berkecimpung di dalam PSI. Gitu loh. Tapi kan waktu itu ada dua partai yang dilarang, tiga ya, selain PKI, PSI dan Masyumi. Jadi saya pikir sekarang tuh momentumnya memang untuk mendorong STS sebagai pahlawan nasional. Sebab di fase-fase sebelumnya proses pengusulan pahlawan nasional itu syarat dengan politik kepentingan. Siapa yang membawa, gerbongnya apa, warna bajunya, dan selera presiden itu menentukan. Walaupun hasil kajiannya secara akademik, secara metodik itu kuat, dorongannya juga besar. Tapi kalau presiden tidak memberikan hak prerogatif, walaupun sudah diusulkan oleh daerah, provinsi, dan juga oleh Kementerian Sosial, maka nggak akan jadi itu barang. Kalau tidak salah 2017 juga pernah diusulkan ya. Tadi ngobrol sama Pak Alvan Alfian, ini sebetulnya kali kedua dan insya Allah kali ini gol. Nah, tapi yang paling penting, betul bagaimana pemikirannya STA itu dilembagakan dalam konteks dunia pendidikan. Kalau saya kan pendidik, kepentingan saya dunia pendidikan. Yang lainnya kan sudah ada, UNAS, karya-karyanya dia. Nah, tapi selama generasi muda tidak diajarkan tentang literasi, karya-karya sastra, ilmu-ilmu humaniora, kebudayaan, maka proses untuk mendesain calon generasi penerus bangsa itu gak akan pernah bisa berjalan. Karena kita sebagai orang tua yang sibuk, punya keterbatasan. Hampir semua proses rekayasa masa depan itu diserahkan kepada persekolahan. Persekolahan kita itu sudah dicemari oleh pemikiran-pemikiran yang bersifat mekanik, berbau eksak. Belum lagi bicara kualitas sumber daya guru. Berapa banyak guru di sini yang datang yang sudah baca bukunya STA? Berapa banyak mereka yang berani menulis? Berapa banyak mereka yang bisa berdebat? Dan itu yang terakhir yang paling mahal. Warisan dari STA adalah perdebatan intelektual, diskursus pemikiran. Dan hari ini kalau kita berbeda pendapat dianggap pemberontak. Kalau kita melawan apa kata negara, kita dianggap sebagai orang yang tidak mendukung apa kata pemerintah. Nah, jadi saya pikir tantangannya masih besar. Mudah-mudahan dengan STA jadi pahlawan nasional, pemikiran presiden kita, para elit-elit kita itu semakin terbuka terhadap keberagaman berpendapat. Saya rasa itu. Baik, terima kasih Mas Rian. Bapak Ibu, waktu 7 menit lagi saya hanya membuka satu pertanyaan karena waktu kita singkat. Saya langsung menunjuk mahasiswa mungkin ya, kakak ya, atau ibu, silakan yang di tengah. Silakan perkenalkan diri dan pertanyaan singkatnya. Baik, terima kasih. Selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Vera, Pak. Saya kebetulan datang dari luar Bogor, dari luar Jakarta, maaf, dari Bogor. Saya tertarik dengan seminar nasional STA Sultan Takdir Sabana ini. Saya singkat aja mungkin pertanyaan saya langsung ya Pak ya, biar lebih jelas ya. Baik, bagaimana usaha pemerintah Indonesia untuk mengangkat dan melestarikan warisan pemikiran, warisan kebudayaan dan warisan sejarah NKRI? Karena kan kita lihat sekarang kan kayaknya agak usaha pemerintah kurang maksimal kayaknya ya Pak ya untuk pelestarian sejarah kebudayaan kita gitu.
untuk kemajuan masa depan agar mencapai Indonesia emas. Mungkin seperti itu pertanyaannya. Dan ada satu pantun saya untuk STA, Sultan Tahdi Ali Sabana. Tolong nanti dijawab cakep ya, kakak-kakak semua. Ya. Jalan-jalan ke kota Jakarta. Jangan lupa singgah ke kota tua. Sultan Tahdir Ali Syahbana, pahlawan kita semua yang kita banggakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ya, saya kira ini pertanyaannya untuk pemerintah ini kayaknya. Tapi ada Pak Direktur di sini nanti. Sebelum ke mungkin ya representasi dari kementerian begitu ya untuk menjawab persoalan ini, saya ingin mendapatkan ya pandangan-pandangan ya dari para narasumber. Silakan, mungkin singkat Pak. Baik, terima kasih untuk pertanyaannya untuk Mbak Vera dan juga kesempatan diberikan oleh Pak Agus nih ya, yang seharusnya ini porsi beliau. Ya, sepengalaman saya bahwa ya, upaya pemerintah saya kira sudah melibatkan juga kalangan perguruan tinggi yang bersangkutan. Jadi sebagai narasumber gitu Pak ya. Jadi juga bahkan dalam sebagai kurator dan seterusnya gitu ya dalam kegiatan yang diselenggarakan gitu. Ya kalau soal bicara apakah sudah baik itu ya relatif gitu ya. Kita bagaimana mengukurnya. Namun yang saya ingin sampaikan bahwa seperti juga kalau kita baca dari karya-karya Pak Takdir, itu memikirkan tentang kebudayaan itu tidak mudah gitu ya. Apalagi kita implementasikan dalam merawat kebudayaan ya Pak ya. Itu kan masalahnya kan segudang gitu ya. Mulai dari situsnya sampai pendanaannya, lalu juga bagaimana tata cara birokrasinya. Jadi itu kalau pandangan dari saya. Saya kira para pemangku kebijakan kita di bidang kebudayaan tentunya sudah memahami. Nah disinilah mungkin saya himbau ya untuk kalangan muda seperti Mbak Vera ini sampaikan gitu ya apa yang menjadi keprihatinan, apa yang menjadi gagasan dalam pengembangan kebudayaan. Saat ini kita bicarakannya dari pemikiran alam pemikiran Pak STA. Nah nanti juga bisa digali dari pemikiran lainnya. Saya kira mungkin beliau-beliau ini pasti akan terbuka ya dengan usulan-usulan. Tadi mulai dari sejarah lokal barangkali ya, nggak usah jauh-jauh berpikir nasional, kita lihat sekitar kita, apa yang kita bisa lestarikan, apa yang kita bisa kembangkan, peninggalan kebudayaan, kesejarahan, dan lain sebagainya. Saya kira begitu Pak Moderator. Silakan dilanjutkan. Jadi Mbak, pertanyaannya tuh jangan begitu. Jangan tanya apa yang sudah diperbuat oleh pemerintah. Tapi apa yang kita lakukan sebagai stakeholder untuk bisa memajukan kebudayaan, mengejawantakan sejarah. Sebab yang mendasar hari ini adalah bagaimana kita menumbuh kembangkan minat dan membangun kesadaran. Tadi saya sampaikan Mbak, kalau kita sebagai orang tua yang hari ini tidak rela anak kita kuliah di prodi antropologi, ngambil jurusan sejarah, berarti memang ada masalah yang bersifat paradigmatik. Maka tentu harus dimulai dari keluarga dong. Contoh deh, saya secara pribadi, anak pertama saya itu belakangnya saya kasih nama Indonesiana. Setiap akhir pekan saya ajak tuh jalan-jalan ke museum. Bahkan beberapa acara MGMP itu saya bawa. Itu bagian dari saya yang memilih kuliah di pendidikan sejarah, mengimani ilmu saya, mencintai, dan saya berhasil karena itu. Saya wariskan itulah kepada anak saya. Bahwasanya nanti dia nggak tertarik, sebagai orang tua melakukan proses pengkaderan. Nah, sejauh mana nih teman-teman yang ada di ruangan ini melakukan proses itu? Satu. Yang kedua, sebagai guru, Anda harus menjadi guru yang menarik, mengajarkan sejarah sehingga menginspirasi murid-murid Anda. Tertarik, bukan hanya belajar sejarah, tapi melanjutkan untuk ke pendidikan sejarah. Walaupun kita memahami ada dua fungsi sejarah. Fungsi secara esensialis, mereka yang belajar sejarah untuk melanjutkan ke bidang sejarah, tapi juga sejarah memiliki fungsi ideologis yang disebut sebagai filsafat perennialisme. Bagaimana agar seorang dokter itu mengerti sejarah, seorang teknisi
tahu tentang sejarahnya. Karena kita paham sejarah itu adalah pertanyaan mendasar tentang dari mana kita berasal, posisi kita hari ini sekarang di mana, ke depan mau berjalan ke arah mana. Orang yang tidak belajar sejarah itu seperti orang yang amnesia atau orang gila. Dia tidak memiliki sebuah memori. Bayangkan manusia tidak mengenal sejarah tentang dirinya, tidak memiliki memori tentang dirinya, dan dalam konteks yang lebih luas dia tidak memiliki memori kolektif. Ya disitulah bangsa akan terpecah karena tidak ada kesadaran yang dibangun melalui sebuah memori kolektif. Muhammad Yamin mengatakan, walaupun kita memiliki 3 ikrar, berbangsa satu bangsa Indonesia, bertumpah darah satu tanah air Indonesia, menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia, tapi ingat 3 persatuan dibangun dalam 5 dasar. Yang pertama kemauan, kedua sejarah, ketiga hukum adat, keempat adalah pendidikan, yang kelima adalah kepanduan. Simbol-simbol negara kita itu sudah kuat, tapi ketika masuk ke dalam alam realitas, rasanya literasi kita menurun. Ketertarikan terhadap ilmu humaniora, terhadap kebudayaan semakin berkurang. Ya tadi, ya itulah yang kemudian disampaikan oleh Pak Wamen. Ada penutupan prodi-prodi yang dianggap tidak relevan lagi karena tidak memiliki profit oriented. Dan yang lebih parah apa, tidak ada mahasiswa yang tertarik untuk melanjutkan. Apakah ilmu pengetahuan hanya dinilai berdasarkan parameter-parameter materialistik? Kita bisa berdebat lagi. Itulah yang harus kita lakukan. Bagaimana agar ilmu humaniora, sejarah, kebudayaan, bahasa, sastra itu relevan, berdampak dan berkontribusi terhadap pembangunan nasional. Nah, itu nanti baru bicara tugas negara, tugas pemerintah. Tapi kita sebagai manusia punya kewenangan atas diri kita, atas keluarga kita, atas murid-murid kita. Nah, praktek baik itu yang harus kita munculkan secara organik dari bawah. Terima kasih. Nah, ini pertanyaan kan saya jawab aja ya, tapi saya bukan PR-nya pemerintah.